Mwamsi mukuru we ward ya Kigogi ime ye bunge ya Kituchache South e county ya Kisii niganyorire asa kongwa magiga ye kigambiro kia omwechi Eldoret komenyorana mmocho yobongainiria anemona sama sakaraya chinga kialenge koligia chikura na bono nigara chikukumirwa ase kubwatikana amono gotuka kwa mmocha yuo munagotumanya mulikito Daniel Ontiri. Ward ya Kigogi neye megati yichi wardinya ase Kituchache North ime county ya Kisii yarairwe nabarai au korwa sama tukamagega goikabono igati abumoske kefa sagini nyakundi uyu betabisi ase myaka 5 goiko mwaka bwechiri 2022 kubatakana nayo kefa nigobono enyorire asa kungu niyo kubatakana no gotoka na momocho nikigambiro yokurwa maireso yobulimo igoro yae na gotumeka masakara yobulimo asokoria koraba menye we ward ya Kigogi wasio bumonachibi no monene asensemo ya Eldoret maga yensemo yobosoeli yalkoragwa na wakili Jamlik Murithi Eunice Roni na Eric Kiarie kefa nigo hare na momocho 5 ne elimu igatiabo koenena certificate ye klasi ye 12 KCSE yobolimo gocha sekyombe gikurwa ni bokurumi Ethics and Anti-Corruption Commission EACC asokoligie kerogo magaga yogotoka na momocha yonsi sagini nigobono aganyite gukumerwa nekigambero kuo korobire gocha gosomwa chitalike 29 cyumutinyu 10 mwaka oyo Nkurubotere gataseni kia gatembe kurega se kaunti ya Kisii literane nguru kwa Daniel Ontiri.